Molweni, Thokozani, Kamagwini. Hayi namhlanje sizothetha ngomnye umba nje ojulileyo okhathaza inyangi ezithwasileyo. Inyangi yothwasa, loo ndawo ezothwasa kuyo. Izibone ngoku into zayo zingahambi ngendlela. Omnye umuntu uma sekuthwasile, malidlozi lakhe liyacinezela. Lo muntu lo sebecinezela, kanti bamfake inyoka ngaphakathi, kanti bamfake isela ngaphakathi, kanti bamfake isigcawu. Le nto le uma sekuyamfunxa, imfunxa inhlahla zakhe. Athi umuntu bendithwasile, waye izinto ngoku zami ziya zibuyela umva, kodwa ngobe ndingathwasanga, into zami zi-right. Mase ke lo muntu shem uyambona uba akanasibane, uthwasile. Uye athi ke laa mntu uba akayilandeli le nto ifakwe pha kuye, akanalo inhliziyo makayilandele. Oye laa nto liya ifuna ukuthi naye ngoku makangene kule ntakatho. Ma engayilandeli le nto okanye ayobuza lo muntu lo mthwasisileyo, uzofela embelekweni. Mathe wayilandela loo nto leyo, hayi lo muntu lo akonekthane nayo, ayabuze ke kulo muntu omthwasisa, bathethe bavane, ambonise le ndlela ukuthi ihamba kanjani. Ma ingumuntu shem onenhliziyo enhle futhi sekahambisani nento zimdaka, uyeke le nto imfunxe, abe ngathi omnye ukhulelwe, abe ngathi unomntana, aqimba hayi ngayozijonga uba akakho pregnant na, kanti le nto ifakiweyo le icinezela ihlwele sakhe. Mase akasathongi ngoku lo muntu, kodwa ngoku wayengene wayize apho wayethonga. Mase ke le nto imane iguquguquka, imane ijikeleza apha kuyo, ade abe ngathi omnyawo upregnant, kanti lo muntu akapregnant. Yenza ubethwa zinyanga endithethayo, ngonyanga ezinye zizuzuyithanda. Iba nzima lo muntu lo ke ngoku, uzohamba icawa ayothandaza, ahambe ecaweni athethe ngezangoma kakubi, ngamagqirha kakubi, kanti leli gqirha lakhe limfakile nto esuswini. Le nto ibe athiwe igama kuthiwa ngubani, kanti bathi igama lale nto. And uma sekuthi bangasebenzisa imithi akacinga ohlula ancedakale, akacinga ancedakale. Ngabe bangazama ukuhlamba ngezinto, kaloku le nto yafakwa ngegazi, wathwasa. Okufakwe ngegazi kohlulwa ngegazi. Funeka ke uma ndisithi kutsho ke, funeka yoguqula, aphinde yothwasa futhi, mali into enzima leyo. Okanye uzosokola thile ade ayobhubha. Le nto iphinde imthathe abe kuhamba kwakhe. Nzima ke nto uthwasa iphinde uthwasa. Ibuhlungu loo nto leyo. Abantu abaninzi abathwasileyo esike sabaguqula nabo esuka kwezi ndawo. Uma seke edlozini lo muntu uye lahlakanipha. Shana kwedlozi ukuthi ahlakaniphe kanjani? Iba lilele izodliwa. Bathe lahlakaniphe edlozini iyancedakala. Funeka uphinda ashayelwe ke ngoku, ashayelwe lo muntu lo. Udabuke elinye idlozi ke ngoku. Athi laa mntu mayisiza laa mntu lo akazukwazi ukuthi umcontrol. Uzaloku kusithi phume enye idlozi esihluka sithi hey thina singobani, asingobani. Uzobe laa mntu ephinde wayothwasa kwenye indawo ezama ukubaleka laa moya lo. Zangoma ezininzi ndizibonile ke, ezinye ndizithwasisile. Mase ke shem akanasibale lo muntu lo. A-end up eminye eyeka nobo bunyangi ngoba bamophule amandla. Akasanayo nemali omnye shem. Uyahamba ebhadula akayazi ukuthi kwenzakala ntoni. Qha kodwa uyayazi ukuthi oko wathwasa kwaba worse. Hayi zonke inyangi, ezinye zazo kodwa zinalo umkhuba lo. So sabantwana babantu bengenacala.
That's why umuntu ufuneka aphuphe ehleli. Ngoba izinto ziza ngamathongo sometimes. Mabonile bethwasa end up ethetha kakhulu ngenyanga. Uze bezohlolisa umuntu singahlakaniphanga sisaqhapha sona. Kunzima Thokozani.